Keere lossinoonni arra daa''ataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu Televizhiinenni noonke odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Mangiste miinjunna dagoomittete aana xaaddanno mitiimma hedote giddora eessatenni shoyilloo miiliyoone birra giwiru asale wo'munni wo'ma agurtinota Sidaamu gashshooti eote biilloonyi qara sinu borro mini egensiisi. Tenne kaayyo horaameeyye ikkite giwiru asali noonsari Ella lemiina mittu lame kume tonaa lame maarote diri geeshsha calla noonsa asale borrotenni egensiisa agartannotano borrote mini huwachishino. Tekane Tesfaye odoo qixxeessino, aananno garinni shiqishanno. Gobbate deerrinni mangiste lamalayina sette biiliyoone birra giwiru asale wo'munni wo'ma agurtino. Sidaamu gashshooti eote biilloonyi qara sinu borro mini sooreette dukko Muluworq Derreseti koroonu vayirese koviid tonaahonse iillishshino qarri kaiminni mangiste giwiru baataanora noonsaha giwiru asale shotisate woy ajishate looso lallawunni kaajjishshinota xawissino. Tonaahonse lamalayina lamala maarote diri kayise lamu kuminna lamala maarote diri geeshsha nooha wo'muyi wo'maati maarroonnihu woy agurroonnihu. 2008 maarote diri kayise tonaa mittu geeshsha, 2012 maarote diri geeshsha nooha kayinni qallonna qoricha wo'muyi wo'ma kayise waanna gibire woyim fire gibire yinayina hakkoye kayinni annu annunku baataa gedeeti assinoonnihu. Qara giwire garunninna wo'munni wo'ma baattannorira lexxotenni mangiste irko assitannota coyidhino. Hakkoye wo'muyi wo'ma baatiha ikkiha ikkiro tacammaare tonne anga lende kayinsayitaati leellishaahu. Honsaa anga calla baataa gedeeti assinoonnihu. Lemiina mittu geeshsha, ella lemiina mittu geeshsha yaate. Gatiha kayinni diru giddo sheemaate e'e, sheemaate eaa woyte umo lemiina onte anga baate, lamalayina onte persente kayinni diru giddo shana shanneenna baata dandaannohu gedeeti worroonnihu. Maazzagaajju widoonni kayinni qallo agurranna wole gatino asale mangiste wo'munni wo'ma maaro assitinota sooreette buuxissino. Kayi maazzagaaju widoonni laittoha ikkiha ikkiro liizete asale lainohunni qallo dila'awo, qoricha kayi wo'muyi wo'ma kayisahaati ikkawo. Wole nabbaare yizoota afidhinori kayinni wo'muyi wo'ma qallono qorichano mitteenni hoolloyihaati ikkaahu. Xaphoomunnino mangiste koroonu vayirese kovid tonaahonsetenni miinjunna dagoomittete aana xaaddino mitiimmubba hedote giddora eessite tonaahonse lamalayina lamalunni lame kumenna lamala maarote diri geeshsha nooha lendanna Sidaami deerrinni shoyilloo miiliyoone birra giwiru asale wo'munni wo'ma agurtino yitino dukko Mulu. Tonaahonsu lamalayina lamala maarote diro kayise iska lame kumenna lamalu geeshsha noohu lemiina honse miiliyooneeti wo'munni wo'ma maarroonnihu yaate. Ninke gari lame kumenna settuyi kayise iska lame kumenna lame kume tonaa mittu geeshsha noohu tonaa mitte miiliyoone geeshsha ikkaahu kayinni hakkono qallonna gashshootu qoricha yinayina hakkoye lamenka hoolloyihaati ikkaahu xaphoomunni shollaa miiliyoone ninke deerrinni wo'muyi wo'ma maarroonniha woy kayinsoonniha shaashshinoonnihaati ikkaahu asale yaate. Tenne kaayyo horaameeyye ikkateno giwiru asali noonsari wo'munku ella lemiina mitto lame kumenna tonaa lame maarote diri geeshsha calla noonsa asale borrotenni adhite shiqqanno gede huwachishshino. Konne kayi baalunku baalunku konne kaayyo horonsi'ra dandaannohu makkirooti borrotenni kageehu asalu nooena maarrae woyim agurrae gede yee borro abba noosi. Abba hoogiro kayinni albi lallawi garinniiti astanaaggandaha ikkaahu. So annu annunku ella lemiina mittu geeshsha borrotenni shiqe xa'ma noosi yaate. Sa'u lemiina shoole saate giddo assinoonni leewu kumi leewu xibbinna sajjuu laaboraatoorete buuxonni mittu xibbinna layina shoolu mannira koroonu vayrese afantinonsata fayyimmate ministeere egensiissu. Xaphoomunni gobbankera vayrese buuxotenni afantinonsa manni kiiro lame kume lee xibbenna lamalaho iillitino. Vayresete buuxonni afantinonsa manni mittu xibbinna tonaa lamalu labballonna shoyillina lamalu meyata ikkitanna dirinsano mittunni kayse honsayina lamu mereero nooreeti. Qansichimmatenni mittu xibbinna layina sasu Itophiyunnire ikkitanna mittu gobbate gobbaydi qansichimma noosiho. Vayrese buuxotenni afantinonsari mittu xibbinna shoolu Addis Ababunni, lemiina lewu Somaalete qoqqowinni, lemiina lamu manni Amaaru qoqqowinni, shoolu Tigrayete qoqqowinni, shoolu Wodiidi qoqqowinni, lamu Oromiyu qoqqowinni hattono mittu Harerti qoqqowinninna mittu Benshangul Gumuzete qoqqowinni afantinonsareeti. Koroonu ledo amadaminohunni Sajjiina sasu manni woyyaawino, ontu manni kayinni Itophiyu qansooti lubbamino. Xaphoomunni vayrese afantinonsari lubbamino manni kiiro shoyilloo iillitino. Koroonu vayrese Koviidi tonaa honsete korkaatinni gawajjo iillitinonsa mannootira babbaxxitino bissa assitino irko afantannota Irgaalamete quchumi gashshooti egensiisi. Baarawido heedhannori Irgaalamete quchumi ilamanna baxillaano boco miiliyoone rooranno birra dagansara irko assitino. Tekaane Tesfayu odoo qixxeessino. Koroonu vayrese Koviid tonaa honse iillishshino miinjunna dagoomittete xiiwonni gawajjo iillitinonsa mannootira addi addi bissa assitanno irko kaajjite sufantino. Aliyye Ameerikira, Awuroppahonna Arawete gobbuwara heedhannori Yirgaalamete quchumi ilamaanonna baxillaano insa widoonni noowa heedhe dagansa mitiimma qaagatenni boco miiliyoone birra rooranno woxe gamba assite sokkinota irkote qineessaanchi kalaa Mollaalliny Hayilehunna miillasi xawissino. በዚህ ምክንያት ህይወታቸው ኑሯቸው የሚናጉ ወገኖቻችንን በተለይ ለአደጋ የተጋለጡትን በተለይ ደግሞ ህመምተኛ የሆኑ አዛውንት እናቶች እና አባቶች እንዲሁም ህመምተኛ የተለያየ ህመም ያለባቸው ምንም ረጂ የሌላቸውን ወገኖች ለመታደግ ነው ማለት ነው። በአጠቃላይ እስካሁን እንግዲህ የተወሰኑ ነጠብጣቦች በየጊዜው እየተጨመሩ ናቸው። ግን እስካሁን ድረስ በእጃችን የገባው nearly 510 ሺህ ብር አካባቢ የህይወትና የሞት ሰዓት ላይ ያለንበት ስለሆነ እነዚህ ነገሮች በሞላ cross አድርገን በይቅርታ ቶሎ ተሻግረን ህዝባችንን ወገናችንን ሳይኖረው ያስተማረንን እዚህ ጋር ያደረሰንን ወገን አሁን የምንረዳበት ሰዓት ነው። ሁሉም ችግሩ የኔ ነው ማለት አለበት ብዬ አምናለሁ። ምክንያቱም አሁን ያለንበት ደረጃ ያው በሽታው እየጨመረ ነው። ከዚህ ደግሞ የከፋ ሊሆን ይችላል። ስለዚህ ያን ታሳቢ በማድረግ ወደፊት ከዚህ የበለጠ ነገር ማድረግ የምችልበት ጊዜ አለብኝ እያለ ተዘጋጅቶ መቀመጥ አለበት ብዬ አምናለሁ እኔ። ከዛ በተረፈ እንደው ቢቻል የተራቡ ሰዎችን ብናይ ያው ይህንንም እኮ የሰጠንን አላህ የሰጠንን ዱንያ ስንኖር ነው የምንበላው። ስለዚህ ስለ መኖር ስላለመኖራችን ደግሞ ዋስትና የለንም እኛ የሰው ልጆች። ስለዚህ ያለንን ነገር እየተካፈለን ብናልፍም ብንኖርም ያለንን ነገር እየተካፈለን ብናልፍ የሚል መልእክት አለኝ። Gamba yino woxinni bullee, zayite, saamunanna woloota saga'latenna co'ichimmate ikkannore hirre irko hasidhanno lewu xibbi mannootira tuqinsoonnita xawinsoonni. Irko afidhino mannooti insa widoonni qarrinsa yannara qotinsara uurritino baara wido heedhanno oosonsara galatansa shiqishshino. Lowo geeshsha waajje minella ofolle hee'roommona hatto kawa kawanna kawa dieemmo intayiri dino loosu dinoe hakkoyeda xa konne afi'roommo maganu maganu ledo ani diassaawoommo konne afi'reemmo yee diafoo mulla qawale woshshinoe gede dawoommona xa konne afi'roommo yite dassino. እግዚአብሔር ይጠብቃቸው፣ እድሜ ይስጣቸው፣ ጤና ይስጣቸው። አምላክ እሱ ለእኛ እንዳሰቡ ለእነሱም ያስብላቸው ነው እምለው። Yirgaalamete quchumi gashshooti kantiiwi kalaa Yixini Belayihu quchumaho shoole kume ikkanno manni koroonu vayrese iillishshanno xiiwonni kaa'lo hasi'rannotanna gawajjo iillitinonsa mannootira assinanni irko kaajjite sufantanni noota buuxisino. Konni Koviidi tonahonsu mikniyaatinni axxiqaalay ጉዳቴው iillita yine hendayi hedo አጠቃላይ tonasente ቀበሌራ ምናልባት ሾሌ kume አካባቢ ikkawo yineeti hendayihu mangiste assitewo sayissewo sokka gari baalunku noosihu nookkihura gonnesira heeraha gorobeetesi noosiha beehanni mannu lubbo tenne baattora keeshshishate looso baalunku dilaalanke fullo yitaatate amande ha'nanni hee'noommo. Gobba heedhe baarawido heedhe babbaxxewo loossateno ikko babbaxxewo poletikuno xiiwante hadhinore ikkitara dandiitawo. Kayi gobba baarawido heedhe ka'eentinni injiitewokki manni gobbara heedhe biyansi ilante hadhewonna kalaqante hadhewo loosse hadhewo akkawawe assawate dagansa assawate hadhewonni sagalete qarrira iillitawo qansoota xinqineenna iddirubbate amma'note uurrinshay qawallate olluu murrooti ledo mittee halante Konnericho techo barra 600 ikkitawo mannootira iillishateeti xirete assinohu. Sidaami deerrinni ontu xibbi kuminni kayse mitte miiliyoone geeshsha ikkanno manni sagalete anjera reqeccaawara dandaannota kulinohu Sidaami gashshooti Irshunna kalaqamu jiro latishshi biddishshi sooreessi kalaa Kaasu Arusihu, tenne gargadhateno mangiste babbaxxinore loossanni afantannota coyi'rino. Sidaama dayittoha ikkiro ontu xibbinni kayse mitte miiliyoone ikkanno manni sagalete anje kalaqantanno yitaati no. Mayiraati kuni? Mannu loosaahu yawu konni dhibbi sigaatenni looso agure minira higaa woyte hattono dadda'le itaahu no, babbaxxewore loose itaahu no, barru looso loose itaahu no. Kuni baalu millimillo woyim ha'ne loonsayiwa kuni dhibbi hala'la ha'raa woyte agure qaera higaa woyte hudirate kaayyo saffa'a hadhaa woyim hala'lita hadhaa huneetaati noohu. Xa tonaa lee ale ikkino manni Sidaamu giddo Sidaamu gashshooti woyim Sidaamu qoqqowi giddoonni amadamino. Lowo manni xibbuu kiirrayihu koorantiine eino. Kunni mannira sagale hasiissanno. Sagale tini hiikkii daggawo yiniha ikkiro zooro zooro kune togo quchummate hee'raahu afi'rinohu hoongohura aanno. Naggaadde togo limaataawe ikkitinokki dirijjitubba hattono baadiyye loosidhe galtawoti baadiyye heedhawoti daganke Baatto loosidhe galtinoti noosihu gootaru giddonni beekke hoongohura uytawo loosi qara looso ikkawo garinniiti mixo amande ha'nanni hee'noyihuna Sidaamu gashshooti deerrinni konneeti loonsanni hee'noyihu albillitteno kuyi garinni amande ha'nannihaati ikkawo. Koroonu vayrese korkaatinni mitii'mitinore dagoomu bisubba kaa'latenni qansichimmate gadachosi fulanni leellannota Yirgaalamete quchumira afamannohu Xaallita Rayzaap kaa'lote mereershi xawisi. Mereershu qarraataamma seenne, geerranna qaaqquulle aante afi'rino garinni kaa'late qotira Koviidi tonaa honsete korkaatinni kaa'lo hasiissanno bisubbara gidenna meessaneeti co'ichimma agadhate ikkannore irko assino. Yooseef Allaarohu tittiro qixxeessino. Shoolu diri albaanni Yirgalamete quchumira looso hanafasi kullannihu Xallitta qarraataamma seenne, geerranna qaaqquulle kaa'lanno mereershi shoole xibbinna leyawo mannira uurrinshatenni assanno addi addi kaa'lo qotira koronu fayya korkaatinni heeshshonsa massagate mitii'mitinnorira sagalimmatenna co'ichimma agadhate ikkannore irko assinota mereershu safaancho Baabba Atikilti Jankiti coyidhino. በመሰረቱ በርካታ ሰዎችን ነው በዚህ ማዕከል ውስጥ ድጋፍ የሚደረግላቸው። ቶታሊ ወደ 460 ሰዎችን ነው የምንደግፈው። Kaimunni, batinye dagoomu bissa irkinseemmo. Konni mereershira shoole xibbenna leewu mannoota uurrinshatenni kaa'lineemmo. Mitto xibbenna ontaa ikkitannorira kayinni aganu aganunni murrummokkinni kaa'lo assineemmo. Gaashe, badala, zayite, saamunanna furnote bullee hattono wolootare kaa'lineemmo. Qarraataamma qaaqquulle kaa'late ledote sajjiina honse seenne rosiinseemmo. ገርልስ ፕሮግራም አለ ደግሞ የትምህርት ድጋፍ እንሰጣለን። ወደ 39 ልጆች የግል ትምህርት ቤት ነው የምናስተምረው። Covid tonaa honse iillishshanni afantanno gawajjo jawa qorophonni gargadha agartannonkeno yitino. ኮቪድ 19 ከባድ ችግርና ቀውስ እየፈጠረ ያለበት ሁኔታ ነው። Covid tonaa honse hala'lado qarra iillishshanni noonke. Konninni kainohunni albi gede millisse hee'rate dandiitinnokki qansoota kaa'linanni leellineemmo. Albaanni lame xibbe ikkanno mannoota kaa'linoommo. Xa kayinni shoyilliina ontu mannootira sagalimmate ikkitannorenna co'ichimma agadhitannore kaa'linanni hee'noommo. Yirgalamete quchumi meentu qaaqquullunna wedellu hajubba borro mini sooreette baabba Tigist Qoroorroti ise widoonni, mereershaho quchumu gashshooti loosu base qixxeessanno gedenna borrote mini ledo halamme mitiimma xaaddinnonsa qansoota kaa'lanno injo kalanqoonnita huwachishshino. Quchumu gashshooti anga guutte iillitinnokkiwa tenne uurrinshanni kaa'linanni afammannitano buuxissino. Koronu fayya dagoomu bissa duuchunku handaarinni gawajjitannota ikkasenni mangistetenna fayyimmate ogeeyye sokka loosu aana hosiisa hasiissannotano huwachishshino. Duha mangistehano shaashshitayi kaa'lantayi loossayi noo gede tini Xaallita Rayz Opi yinayi dirijjite teyo hanafantinota dikkitino. Ilamoommawa ilamoomma daga'yara owaante eemma horonsidhaa gede asseemma yeteeti kawiicho hanaffeehu. Tenne la'inanni ikkito giddo heedheno manna irkissayinna kaa'litanni keeshshitinoti techono la'inannite xawoho noote. Dhibbu shiima lowoha, biishsha, kolishsho, dureessa, buxicho yiikkinni kalqete deerrinni hattono gobbankera dangeemmoteno baalanka gawajjanninna addintayi dimittu qarrirana dagoomittete qarrirano reqecci assanni no xibba ikkasinni qorophitanna gargadhitanno gede tenne sokka xaame. Addi addi irko afi'ransanni hagiirraamma ikkansa qummi assitinori dagoomu bisubbano addi addi qarqartora togoo kaayyo hoogginno qarraataammira kaa'late anga diriirsinanni gedeno xa'mitino. Mitiimmansa calla la'ukkinni fayyatenni umonsa agadhitannotanna kaaliiqano ganyite huucci'ratenni deantannokkita coyidhino. የወሩ አንዳንድ ጊዜ ያው የሚሰጠው አለ ሳሙና፣ ፊኖ፣ እንትን ሽሮ እና ዘይት እያንዳንድ በቆሎ፣ ጤፍ ከዚህ በፊትም እየተሰጠኝ ነው ያለሁት እና Aganu aganunni uyinannie kaa'lo lowonta jawate. Xaano saamuna, furnote bullee, shuro, zayite, badalanna gaashe irkotenni afi'roommo. Kawa dagge kaa'lo afi'rate dandiitannokki mitiimmaamino mine mineho noo daafira la'ninsaro danchaho yeemmo. ላጡት ደግሞ ለእያንዳንዱ ያው አካባቢ ላሉት እርስ በርስ ጥናት አድርጎ እንዲረዱ Lowoni galaxxeemma'ne konne assitinoe daafira afi'roommari sindeno badala sandazara በጣም ani lubbo'yara kaa'litaeti ise uyitinoeti lowo geeshsha galaxxeemma'neti. Gobba keere ikkitankera ha'rannohu higannohu hanshaqqichu umisi keere ikkankera ninke Xaalaani waro ilamme kawa iilline xibba diegenninoommo. Salaame doogora lophinoommo. Salaame daggankera hasi'reemma ani babakkule. Koroonu vayrese taraawo gargadhate millimmora dagoomu qeechi luphiima ikka hasiissannota Hawaasi Gaangawi woradi gashshooti egensiisi. Koroonu vayrese taraawo gargadhate fulino lallawi loosu aana hosiisa la'noonni hajo la'annonsa bissa ledo assinoonni hasaawi aana woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Booche Tseggayehu vayresete finco ittisate wiinamu yanna lallawa garunni loosu aana hosiisa qara hajo ikka hasiissanno yiino. Woradaho addi addi ittishsha worre loonsanni hee'noonni yiinohu gashshaanchu, dikkote, wi'late, jilu basera mannu gamba yaannokki assinoonnitanna lamu gommi motore huddeelama ittinsoonnitano huwachishino. Woradu keerunna ga'labbote borro mini sooreessi kalaa Indaale Duuwehu isi widoonni vayrese taraawo ittisate ga'labbote bissa loossanno loosi qotira dagano qoteho uurrite irkisa hasiissanno yiino. Hasaawu beeqqaanono hajo la'anno bissa wayinni aamantannonsa amaale garinni vayresetenni umonsanna maatensa agartannote ledora qeechansa fultanno gede loossannota woradu dagate xaadooshshi yuniite odeessitino. Cabbe Gaambeeltu woradi Itophiyu Duumu Masqali Maamarinni ampulaanse afi'rinota xawinsi. Ampulaanse woradaho aate amanyooti aana Itophiyu Duumu Masqali Maamari Sidaamu Sinu Borro Mini Sooreessi Kalaa Kibru Xilaahunihu coyi'ranni, Duumu Masqali Maamari dagate kalaqamunna mannu assooshshinni iillitanno danora hasiissanno irko assatenni hanafe babbaxxino qarqarira shiimu baatooshshinni xagicho hirranni mine fanatenna woleno kuri labbino owaante aatenni dagate horonsi'raanchimma aana illachishe loosannota xawisino. Barraho Cabbe woradira hirre baraansoonni ampulaanseno tenne irko bisooti yiino. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Taammiraati Harisohu woradaho 2 kume aleenni ikkitanno Duumu Masqali maamari miilla noota kule, woradu afi'rino ampulaanseno amuwunna qaaqquullu reyo ajishate assinanni loosira jawa qooda afidhinota ikkase buuxisino. Aamantino ampulaanse dagate ragunni owaante uytanno gede assate gashshootu hasiisannore baala wonshannotano huwachishino. Woradu teessaanono uytino hedonni konni albaanni ilate gamaa'manno amuwanna babbaxxitino jaddo iillitannonsa manna rahotenni hikkiminnu uurrinsha iillishate ikkado ampulaansete owaante noyikkihura foonqe noota kulte, xa kayinni roorenkanni amuwunna qaaqquullu reyo ajishate dancha hexxo assitannotanna hagiirru macciishshaminonsata coyidhe, Itophiyu Duumu Masqali Maamari Sidaamu Sinu Borro Mini assinonsa irkora galatansa shiqishshino. Odoo qixxeessinohu Sisay Kebbedeho. Qarqarunna dubbu agarooshshi looso irkissanno pirojekitubbanna dagate beeqqonni gumulatenni ayyarete gadi soorro gargarate loosanni leellannota Arooreessu woradi gashshooti egensiisi. Woradaho Red Plus Investment yaamantanno pirojekite ledo halamatenni tayixe 1 miiliyoone aleenni ikkitanno babbaxxitino haqqu chigginye qixxeessinoonnita xawinsoonni. Woradu dagate xaadooshshi yunitenni iillitinonke odoora Yooseef Allaaro. Arooreessu woradira kalaqamunna mannu assootinni mulluuggino baatto diru dirunkunni kaansanni keeshshinoonni miinjunna dagoomittete horo uyitanno kalaqamu haqqete muro mannunna saadate kikkisammenni ki'ne agarreenna woyyaawino deerra iillitino qarqarubbano wirro lattanni afantanno yino woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Abirra Deelihu. Tenne soorro roore kaajjishateno ella lemuunni 2012 maarote dirinni hananfe kaashshu loosira eate Red Plus Investment yaamantanno pirojekite ledo halamme 1 miliyoonenna 10 kume roortanno addi addi haqqete muro kaashsho qixxeessinoonnitanna dagoomuno miinju horonna caaleho ikkitanno haqqe kaasatenni dilaalansa fula hasiissannota huwachishino. Mitte bixxille 2 miliyoone chigginye qixxeessate mixo amande mitte bixxille 1 miliyoone geya ikkitata chigginye qixxeessate dandiinoyi. Kayinsayi woyte daga kayi kawaa koorrano agadhitayi gargadhitayi tenne kaashsho tadaraajje'o gari Goyire loonseemmo gede, wole looso loonseemmo gedeno konne looso jammarame goofa geeshsha kaasa calla ikkikki kaansoommoti tsaddaqamase inkibikaabe assate hendoyi horora marte hossa geeshsha assineemmonna harunsineemmo harinsho lowo geeshsha turgume nooha ikkitanno. Woradu daga heeshsho gibrinnu latishshi aana xintantinnote. Tinino gumaame ikka dandiitannohu qinaabbinonna jawaata qarqarunna dubbu agarooshshi loossanni ayyerete gadi soorrama gargara dandiinirooti yiinohu kayinni woradaho qarqaru agarooshshinna dubbu latishshi borro mini sooreessi kalaa Asaffi Qurashiho. 2010 maarote diro qarqaru agarooshshinna dubbu latishshi looso loosa hanaffinnoti Red Plus Investment yaamantanno pirojekte uurrinshatenni loossanno loosira jawa irko assitinnonsatanna lattino qarqartora diishshote ceattonna loosu kaayyonni dagooma horaameeyye assate looso loonsanni afammannino yiino. Haqqe gooffuro moolle dagganno, moolle dagguro xisso dagganno, xisso dagganno woyte mannu umosi dandee dichaalanno. Konni daafira ayyarete soorro hoolate babbaxxitino basera qaenkerano ikko arsoaddere qaensara baalu haja la'anno manni baalunku yawu ayyarete soorro woyim diilallote soorro hoolate haqqa kaase haqqa alba nooha muraakki gede qorophe diilallote soorro agadha hasiissanno. Pirojektete qineessaanchi kalaa Leegamo Yetteriwisi widoonni, woradaho lamala olluubbara sajjoo aleenni ikkitanno mangistetenna allanshu murote batishshi mereershubbara addi addi horo afidhino muro qixxeessine kaasatenni dagoomaho beehatenninna ba'annokki gede towaatatenni hala'lado looso loonsanni afammannita xawisino. Tayixe ninkera noonke mixo wona yinummota mitte miiliyeene na hakkii alee higganno chigginye qixxeessineeti hee'noommohu. Tennera woradu mangisteno tini chigginyubba kaasantanno gede lowo kaa'lo assa hasiissanno. Kalaqamu jironna dubbu agarooshshi ogeeyyenna murote xaawubbara loosu kaayyo horonsi'raano coyidhanni, woradu gashshootinna pirojekte qinaawatenni woradaho ayyerete gadi soorrama gargarate loossanno loosira qeechansa fultanni afantannota xawissino. Arra daa''ataanonkenna harunsaanonke barra Sidaamu Televizhiinenni qixxaabbino odoo harunsitine labbanno. Odoote ledo keeshshummohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawo ledora dancha keeshsho ikko'ne. Ane widoonni keerunni.